Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Mjeseci u godini na italijanskom jeziku. Mesi dell'anno. Siječanj, Gennaio. veljača, Febbraio. ožujak, Marzo. travanj, Aprile. svibanj, Maggio. lipanj, Giugno. srpanj, Luglio. kolovoz, Agosto. rujan, Settembre. listopad, Ottobre. studeni, Novembre. prosinac. Dicembre. Mesi dell'anno. Mjeseci u godini na italijanskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.